Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti umuna a Juan, Kapitulo 4, versikulo 21. Ngarod, dayto ti bilin ni Kristo. Ti agayat iti Diyos, rebeng namet nga ayatan ti kabsat na. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, a maitampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Darasan nyo nga agama ti agrobwat. Ang mga numala daw tayo ija simbaan. Wen, bakit? Nakarubwata kon. Urayin talabi itin tanak ta. Jak ngamin kayat amala daw tayo. Datayon tumanlaangan ti sangkakita dagiti tao. Ay na, baybay amlat ta kadiida. Bakit? Tinapateg, kat si pupuso tayo ama panagdaydayaw kini Apo Diyos. Wan matkit di nga makapasoron mat ngamin no daduma. Nakarubwata ko mama, papa, intayon. Ala, intay nga rudan. Ne, naggigidan tayo mat dito'y jeep, manang Anita, manong Carlos. Wen, ipaglara. Mapan kayo kadimot makimisa. Wan bayaw. Anita, si Kantak Plete, kat iraman mong dalara kapsat mo. Saanan? Uray ta ado mati kwartada. Anya kalaki tinaya. At titibayad mi atalo, pakiawat man, Lara. Wan manang. Ato ti bayad da? Intadyo ka din ti Plete, ipaglara. Saan pa'y bayaw? Siya kung tagbayad. Ito Plete, kiniabirat ka nor. Agyamanak, manong Carlos. Kunak man intay mang restaurant kalpasan ti misa, papa? Di ka lata nagtagtagari anak ko. Intun maminsan tun di papantayo ti restaurant. Naawa na nakiti ganas nida. Kunamlan sino abak nang day taamam. Implit yan na amin at tao. Ita kayo manlangan. Ay, Papa, apay man na nakasjay ti jar ni mama? Gap-gapo tayo pa'y matngarod anak kimisa. di na ngamin nagustuhan ti panangitid ko iti Plete da antim alara itay. Anya? Unay matan ni mama? Nagbasit matgayam aba, nagtigim muraan na. Amom matan ti inaman ako. Managkararangag paiso. Ken di na maliwayan ti mapan makimisa. Ngam naglakamot agumurgura nga oray nagbasit la abanag. Ay, unayin ni mama. Sige nga rod, papa. Agpalisak laang. Syakton ti agluto ti pangaldawan tayo. Sige man nga rod anak ko. Tulungan kanton tapno nadardaras. Mapisinak ngaminan. Da kayo nababae ti agdalos diti uneg. Da kami mo titirwar. Agdalos tayo na saya at diti simbaan. Wan manong Marvin, da kami ti makaamo diti unag. Sumuro taklaangan ijerwar, Marvin. Jak ngamin makaangas diti unag. Kaslaawan angin. Nailat ditoy. Anya? Alang nga din. Ijay kanruar no isuti kayat mo manang Anita. Dito'y tayon manang Anita, napudot ijerwar. Kabaalak ti pudot ijerwar. Saan akas kadagiti daduma dita nakaar-arte dala unay. Apay ngay. Kasla kagura na kamot ti kabsat mo. Jak man ammo. Awan mo ti amok ang nagkontraan mo iti kalabas. Iso mas daawak mo ti tikas din nga ipakpakita ti kabsat ko kanyak. Masapol nga agsarita kayo. Masigurado nga adda makagapo. No apay agumurgura ti kabsat mo ken ka. Bay amanong Marvin, kasaritak to ti kabsat ko. Jak kaya tagumura kanyak. Nang runa kat, jak amo no anya ti makagapo. Dahil ti kasayatan, Lara. Bayam, padasag akasarita ti kapsat mo. Barang ibaga na kanya. Noon niya ti rason apang gurguran na ken ka. Nagbara di tiruar ti simbaan.
agagatelak dito yun, gapo kadagiti ruot. Ibagak tumot nga jay kalangan unag nga agdanos. Impilit mo ti may ditiruan. Sayta, agreklamo ka. Ay, kasano, aday ijay ti kagurgura ka tao. Masurunak laang no makitkitak ti rupa na. Asino ka di ay ti kagurang kabsat Anita? Ken, kasla nagdakkel ti basol na ken ka. Masurunak ka ni Lara akabsat ko. Apay, anya tinadagsan na makagapo. Tapay akaguram ti kabsat mo. Kasano, jak kayat ida aplityan. Ngam implityan ida nila kay ko. Dahito yung matalara, kay kayat namat, agbibisin. Kabsat Anita, sana na say ate kasta. Rumbang agyaman ka pa'y kuma. Gaputa sana na imo ti asawam. Ken na isa, ako nang magsisirbi kay ti Diyos. Ang basit labanag, gumura kan. Anya, kunak man no siyak ti kanunungan, Marvin. Kanunungan ka kumano husto ti rason mo. Ang imsanot ngamin. Gaputa kinaimot ti kasta nga ugali. Imbes a para buram ti kabsat mo. Gaputa na sa liwanwan mo ti panagbiag yo. Ang apay ngay, baliktad samat. Ay, basta. Kagurak ti kabsat ko, nga orean niya pa'y ti ibagbagam. Mala, ituloy tayo kiti ti agdalustap no malpasan. Kaslasar si kadayta na kabsat Anita. Saan mo kumaapatang ka ng tipuso? Sana maiparbang aguraam ti kabsat mo. Itinagbasit labanag. Mama, apay akinosilapan nyo ni Auntie Lara itay limabas ti balay. Anya? Saan mo ta? Panagkitam laang dayjay. Kan saan man ano anya laditan ti dildilawom. Ingkakit din ag-review, gaputa umadanin ti eksamyo. Nalpasan mama. Nasayaat nga rodno kasta. Masapol nga atiwom ni Laura akasinsin mo. Kita haglaang no anya ti makunada di agraraman na kabsat ko. Anya? Apay ka di mama. Kagura yung mata ni Auntie Lara. Di yung may libak dayta. Wan, kagurak ni Auntie Lara. Ngamitin niya rason. Basta, di kan damag-adamag, no di mo kayat akagura ka ma. Ne, apay ngay may ka? Manang, pangaasim ta agsarita ta kuma. Awan matromba nga pagsaritaan ta. Ngam ala, tapno di mo mat ko na. O sige, sumrag ka. Agyaman manang. Agtugaw ka. Agyaman manang. Imayak, gaputadyak kaya ti mapaspasamak ita kadata. Awan amok iti ibagbagam, Lara. Ibagamon no anya talaga ti kagaram. Mataktakak una yon. Gaputa ado ti aramida ngam disturbo ka. Manang, anya ka dila unay ti panggurgura ang kanyak. No lumabasak dito'y balayo, kuskusilapan nak. No agsabat ta itirwar, kusilapan naklat ta. Anya ka di talaga ti parikot. Awan. Diyak mama ati, amok nga damanang. Pangaasim tay bagam kuma. Marigrigata nakgapo iti kastingar aramidam. Anya ka dila unay tinaaramid ko nga iso tinangguraam kanyak. Damagam di tabagim. Manang sa anak amamad to. Saan ko nga amuno anya talaga ti adda iti panunot mo. Ay makamukan. Basta kagura kan nakabsat ko. Anya? Manang, aktibo ka iti simbaan. Amok nga ado ti maad-adal mo asasa o ti Diyos. Apay aguraan nakmeten iti jak amo arason, manang. Lara, bakit? Apay ang awan gaganay gayam? Lakay. Nay, apa yan? Agsangit ka mutan. Anya ka diti parikot. Jak amo. Mabalin ka di adi mo amo. Pangaasim. Ibagam ko makanyak. Agtalag ka kanyak, gaputa siyak ti asawam. Jak nga minamuno niya ti panggurguraan ni manang ko kanyak. Sigud anadagkat kami ti tunggal maysa. Ngam ita,
Maiturad na kun ako silapan. Di namot nga rod kayat nga ibaga ti rason apang gurguraan na kanyak. Marigrigatan akong lakay. Day tagayam ti pagparpariko tam. Ang kinasaritam ka din ni Manang Anita? Dinamag mo kumaa no apay agumurgura. Inaramid kun dayta. Ngam di na kayat nga ibaga no apay akas di ti pagpakita na kanyak. Di na kumamat aramiden ti kastaken ka akabsat na. Ipateg na ka kuma, kas iti panagayat na iti apo. Nga uray pa'y kadagiti kakabsat iti simbaan. Diyak kayat amadadaal tilinangan mi nga agkabsat, lakay. Sapay la kuma, tamaurnos tumad laang ti amin. Nakupin mo ka din, dagiti badbado tayo, Anita, bakit? Wan lakay, naplantsak matan tay uniformen. Umay ka nga roden. Maturog tan. Aginanata mo tan. Gaputa nagmalmalim ang nagtrab-trabaho ta. Adaman pa ibagakin ka, bakit? Anya dahita? Anya ka dilauna ti panggurgura iti kapsat mo. Ha? Kinasarita ni abirat kanor. Agsangsangit kano ni Lara. Gaputa di na mo no anya ti panggurguraam kenkwana. Carlos lakay. Pangasim, bakit? Palawaem ko mamat ti pan nakaawat mo Rumbeng ngay patag mo ni Lara. Gaputa dudwa kayo lang arudan niyag kapsat. Rumbeng agsinaranay kayo kuma iti pagrigatan ti tunggal maysa. Nasakit nga min tinakam ko. Gaputa jak lang aro din idakayat aplit yan. Ngam implit yan pay laang. Day talain ti panggurguram iti kapsat mo. Anita? Nang ipanamon nga kadagiti naadal mo iti simbaan. Agpanunot ka kumamat iti nasayaat Di ka gumurgura iti padam a tao. Tadakas dayta. Mama, adan ni Uncle ka no regi salas. Kayat na kayo ka no makasarita. Anya? Apay ka no? Anya ti bagana kanyak? Diyak amo, mama. Basta mapan kayo latan iti ayan na. Kasarita yo. Amangan mat no napatag ti gagara na. O sige. Ibagam taurayin nakbiit. Wen, mama. Anya ti ibagam kanyak, kanor? Manang Anita. Ibaga mo no anya at talaga ti gagaram. At dapay napatag nga aramidak. Manang. Kaya't kala kasarita, maipapan iti kabsat mo. Anya ti may papan iti kabsat ko? Adda ka di parikot yo? No kastaman bilang. Sana siya ti kasarita may papan iti dayta. Awan parikot mi, Manang. Ang amamong ka di. Agsangsangit ni Lara. Gaputa gurguraem. Adi na amo ti makagapo. Anya. Pangasim kuma, Manang Anita. Ibagam kuma. No anya ti ginuram iti kabsat mo. Diyak kayat nga agliday ti asawak. Uray simple laang ti panagbiag mi. Basta naragsak kami. Kinapudno na. Dayta ti makagapo no apay ang nagsakit tinakam ko iti kapsat ko. Anya? Ang apay mat, Manang. Anya ti pagsakitan tinakam mo. Iti kinasimple ti panagbiag mi asa nga pamilya. Gaputa kanayon ti panangitot ti asawak iti tulong kada kayo. Agraman plite yu iti jeep. Apay, diyo ka di kabaulan nga ito di plite yu? Anya? Day tagayam ti panggurguraam iti kabsat mo, Manang. Kunakman no si pupuso nga ipapaayo dagiti tulong kada kami. Ngam saan mat gayam. Oh my God, Mama. Sumratan dita simbaan. Itay-pay nga imo na ni Papa. Sige, nida anak ko. Intang arudan. Mangrugin santi misa. Manang Anita, umaykan. Sumrok tayong dita simbaan. Umay kan nida, sumraktan. Mama, di na kun kita ni tikasta.
Umay kakit din. Tama nga numang rugin ti misa. Wan, mama. Auntie Lara. Intayon. Uncle Kanor. Umay kan wan, mama. Intayon. Ha? Manang Anita? Lara, ading ko. Inarakop na kutan, Manang. Umay ka, ha? Sumrag ka. Agtugaw ka, Manang. Agyaman na. Lara, pakawanan na ko maating ko. Kunak nga minudakkel apo ka umidag iti maitultulong kan ka ni bayaw mo. Impakarup ko analabas ti panang tultulong na kada kayo. Manang, kunak no saanan ang mapasamak ti kastoy. Kunak no saan tan ang maurnos nga agkabsat. Manang, naparabor ngamin ti asawam. Bayam, saan minton nga awatan? No anyaman ti tulong nga itad ni Manong Carlos kada kami. Saan natin ko? Gaputan na kaamiris ako na. Saan arumba nga ipaidam ko ti ayat kada kayo? Nang runakan ka kakaiso na kabsat ko. Manang, Sorry iti kalabas. Husto ti sasao ti Diyos. Agtitinulong tayo iti pagkasapulan ti tunggal maysa. Kas panang ipakita tayo iti panagayat tayo. Kan panang tungpal tayo iti pagayatan ti Diyos. Iso sorry iti kalabas ating ko. saanan arumbang agsorry ka, Manang? Kat agyaman na. Tanasaya atin ti panaglangan ta. Rumbang asiluluka ti pusom at tumulong kadagiti agkasapulan. Agtitinulong iti pagkasapulan ti tunggal maysa kas pagayatan ti namarswa. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan anay tampok ti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Jorfer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.